Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1 crowns its champions amidst the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Kaina shiba upil upil, teisha haino kifil kifil, shidi shini ba. Tulang diano. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19th December 2023. Joto pal tei dais bwskango phaiwi puila swkangno, o pandani, Tripurani panda naithotok wngnai. Hwnkhe, chini sir songno, joto pal tei dais bwskango phai, borom yapharna bagwi chini Mungiakami RD block ni eba tinini bo Kha Thansa SSG Uttor Gopalnagar VC. O tinta SSG norok gana o phaidi. Romde. Ayang naha de, bwskang dige. Pirka bodol borok best SSG ni award mankha, bono bagwi pal khe yabo khorok de. Taklai bosor ni wngwi borok jotoni slai group kaham, chini. 3 lakh taka borok already 1.5 lakh nawi subaimani pore tabuk step by step borok. Haide jotono pal khe yabo khorok bai de. Aboni ukologo Kha Thansa Bodol SSG Uttor Gopalnagar VC ni koihot tongnai, tai kubuni SSG je maya tongnai borok bo khali ni bagwi prepare khaidi, borok ni slai pal khe yabo khorok khe belai chanai. Sir, yang tiri di. Agi chini SDPO sem saka je kaisa kagoj khainani bagwi Kailasor ma thango. Tabuk chini nokhlao, chini nokhlao phaio, chwng othocho chwng mono dam riya. Kagoj no dam ma rinai. Kagoj kwrwi khe kuno lab kwrwi. Chini borok rok le duron khe duron. Hapung hatai duniya tongo. Rel lama laikha, national lama laikha. Kagoj kaisa bono kwrwi, rang maya khoksa bono. Wanjwi jaga twi thani. Joto document thik tongo. Borok je kuno document phainani swkang se Bangladesh ni phaitong, Pakistan ni phaitong, document ready khaio. Chwng ase sini document, borokni Bangladesh ni document bong thani tongo. Tongo bongni thani. Tei borok jagani khajna rimani, electric bill rimani, tei je kuno sorkari kagoj no borok dorkari hisabe narigo. Praman. Chwng current bill rimani chini thani to tong. 50 bosorni kwcham rok bill to tong. Kwrwi bong thani tongo. Kagoj no chwng dam ma rinai. Kagoj no dam ma rinai chwng. Kagoj no, kagoj sara kuno dam kwrwi, kagoj sara kuno mulyo kwrwi. Je kuno jaga thangkha Aadhaar card nango, ration card nango. Nini je kuno kagoj potro nango, kagoj sara chwng kuno sujog subida naiya. Tei kaisa number swinari norok. Phaising BDO sahab samani number no se swikha. Suda swikha norok. Number thaising samani. Ang kari gana biyang thangkha. Swinari. 1905. 1905. Swidi jotono kamo nangano. Kamo nangnai mok number. O number o complain khaidi. O number o complain khaidi. Jekuno maya hwnkhe, lama maya, twi maya, current maya, khitai nok maya, nok maya, jotono complain khaidi. Logi logi respond manai. Norok oro complain khaikha khai, khaprumwi borok officer khaprumwi ma tongo. Complain khaidi. Tei jotoni nogo ration card oboisoi. Ration card ma wngnai, Aadhaar card ma toninai, PRTC ma toninai. PRTC tabuk jotoni important manwi. PRTC chini tabuk important manwi. Nini bwsa chakri mane thangkha khe PRTC nangnai. O hani bwsa, Tripurani bwsa hwnkhe se o hao chakri mannai. Phatarni borok chakri maya. PRTC no tabuk jur marinai. PRTC ma khainai. Jodi no nini bwsa tongkha PRTC sara chakri maya. Je kuno sujog subida manna hwnkhe PRTC ma khainai. Abaino jara buma bodol rok tini phaikha songkha khub kaham. Norok jotono nijini bwsa bwtwini kagoj potro khairibaidi. Tei officer rokno ang sanai, sudu o jaga kagoj nakha, kagoj nangwi kagoj rina nangnai. Thanayo tabuk 2.0, mane ekbar proti ghore sushason pai thangkha, tabuk 2 point second step, second step khai tongo mo, 2.0 khai tongo tabuk. Sudu kagoj nakha, kagoj maya khai wngya, kagoj bo sothik marinai, sothik somoy marinai. Sorkarni tamo subida tong, CDPO office o onek subida tongo. Didi moni rok saida man saimiya, saimiya. Sana nangnai norok. Norokni CDPO office o buma rokni bagwi twma twma facility tong. Mo norok ma sanai. Salsa no Ajit babu sai khwnarmani onek scheme tongo CDPO office o. Tei kaisa launch khaikha kaisa Pradhan Mantri Vishwakarma Yojana hwnwi. Mo bo chwng sujog subida no nai nangnai. Buini bwsarok hwnkhe saibo mano, borok chabo chai tongo, borok subida bo nango. Chwng hwnkhe nogo gana phaima se, Mongya kami phaima se, chwng sujog subida nana rwngya. Mongya kami phaima se, Mongya kami borok se sujog subida nana rwngya. Chwng joto sujog subida nana nangnai khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng jotoni nogono jara gas maya khu, latrine maya khu, je kuno sujog subida maya khu, complain ma khainai norok. Complain ma khainai, je number tongo oro complain khaidi. Tei Amar Sorkar portal tongo. Tei joto panchayat secretary no ang sao, chini jara bisingo tongnai rok, Nunasara, Kakrasora, yango Holodia tongnai rok, kuno phano siya. Koyekdin swkang norok jotono sai mankha je kaisa buma kaisa songsaro choliya hwnwi bini bwsano buino ri rohorkha. Rohorkha na bwle? Norok nukha na media rogo. Logi logi ang order rikha. SDM no, DM no, mo cherai no 24 ghonta bising ma karinai hwnwi. Borok naitugwi o cherai no kari mari phaikha. Kari rwui bumani thani yaphai mari phaikha. Yapharma pore ration card swnamwi marikha. Chanani bebosta khai marikha. Borokni nok nukhungo kuno phano kagoj kwrwi. Chini BDO saheb joto kagoj khairikha. Aboni bagwino jara panchayat secretary wngthung, jara Anganwadi worker, norok thani ang koyo, mwtwi hai jodi no kuno chini borok, rwngya borok jodi tongkhai, norok borokno tubui, office o tubui, chini block o tubui, borokno jotono kagoj khai rinang thung. Karon chini dophani jara siya borok rok, chwngno sahajyo ma khainai. Jara sijak hwnwi chwng chongnai rok, chwngno sahajyo ma khainai borokno. Kagoj kwrwi khe kagoj swnam ma rinai. Borok hospital o phaina bo ringya, hospital o ma tongnai borokno. Aboni bagwino joto chini somajo chwng jara sijak nukjak wng tongnai rok, chwng jara siya nukya borok rok, borokno chwng sahajyo ma khainai khajani takhuk tei bukhuk chwng. Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1 crowns its champions amidst the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Uphil, uphil, teisa haino kiphil, kiphil, sidi sini ba. Twlang di ano. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19 December 2023.